Hi, azarüti, nyangnyü atsa, good morning. Nührü apüm tsü lile pü lümdhire, Tsingrangba-nü azarüti mütozah müwajüng. Chinyasa, ihsanü yukheh khüdu nyichonung, yukheh khüdu te aro, khi thsaba, choreography thsaba, ko nohlüm papa nührünü nyichonungba lile, hütsüeko, nührü apümnü, hütsüba nohlümti nyichonung nengdang, dangkhidangnangnü, nyisoh nyire. Azarüti, ihsa arühnü, ninglangrü dangkhidangnang khire. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rong, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang, nyümong mükhu tsuyonung ihrü khyang chünye khülo. Ko ihrünü khüta parü mülang pehchiro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko atsa tsüla ihrü tünü, ta amütsaba lanü ihrü khümcho. Tunüo yanglih, zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Nohlüm khirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa apüm nenglanü ihnü azengtacho khüdu hiroh-i khire. Nengsekhi tsüba mükyübüke arüh khüdu hita khire. Sürünü Abüdongba yucho nyiro, sürünü abi yuzeng bichiro, arüh amüwanung. Abi yukhirü ko ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba azengtacho lanü ihnü bekhyah akhi khyah khyünü yukheh khüdu nührü khyang yonyire. Ko hütsüba yukheh tsü yucho nyicho la amüwanung thsanü konü ihnü hütsüba yukheh lanü nührü khyang yonyire. Bekhyah khüdu la, kukhi khüdu licho, kukhi khüdu la tsü, awe khyang ayanü nüpü, anyi tsuzarü anyi licho. Taba anyi yu tsuzarü tsü, anyi ding athrerü thsacho. Aziba tsü, anengnü Francis konü licho, ko ani tsü Henry licho. Anyi tsü school wünü licho. Taba khala, arüh tsü khüta hiroh-i sü ailümrü kukhi khüdu thsacho, poor family ang hita thsachoba lile. Taba nyümong khüdu, awe khyang la, ayanyi tsü, shitselang wücho. Taba shitselang wü yadi tsü, anyi pümba papa gari tsü accident thsacho. Taba hütsüba gari accident thsade tsü, thiya müli, awe khyang la aya anyi ding sobicho. Taba khode ayanyi sobichonü, adila anyi jiningi tsü mürürü suro kangbicho. Anyi khyang tronung thsa nyitsarü sü mülicho. Anyi khyang tronung thsa tsutu jini, mahkhang la rüsü kurüm kushinü sü tronung thsa sü mülicho. Tade adila awe khyang la ayanyi tsü sobiba tsünü, amungnü abi school wünü liba tsü, adila atorü mülicho khunü, amung tsü school wü yaba stop thsacho, taba amungnü athungcheh khüdu khicho. Adila ih mükhinung, taisüla ihnü mükapnü hajira thsakonü, ini khyang mükapnü tronü khisohnung. Banü abi yo athungcheh atsü khicho. Taba, khode, adila amung tsünü hütsüba athungcheh khichonü, abinü ani khyang tsishiba, Henry khyang tsishiba konü, amungnü ani te yocho, adila ih mükhinung, hütsüeko nü tu mükapnü khi, ihnü mükapnü hajira thsakonü nü te tronung konü, amungnü ani te hita yocho, taba hütsü khyang la adila, ani tsü tu school khirübai, amung tsü la mükhi, taisü nyümong mükhu hajira wünü. Parü kula nguchinü ko abinü hiroh-i sü. Hajira thsacho khunü, ani khyang tronü, khütang hiroh-i sü. Abinü mükap tronü, akongonü, ani tsü khirochoba, hiba yukheh khunü yore. Taba khode ani tsü class 3 pass thsacho, thali secondary la würübai, secondary la khiba thali sü tsüba khurübai, taba khyang la, adi college la mütarübai, taba amungnü mükap khinü yocho nyinü, banü yocho khunü, adila ani tsü mii khinü yocho nyinü, mükapnü khicho khunü, hütsüba college bekhyah la sü, akongonü hiroh-i sü abi graduation thsacho. Aninü abi khi thangba khyang la adila interview alang alang hiroh-i sü abinü jünung start thsacho. Tade abinü interview jüde adila akongurübai interview la officer pümji atsa khüdu ngucho. Tade adila ani tsü khütang künyangrübai, taba khode abinü hütsüba yusi atsa yuchichonü, abinü amung te shangbubanü, amung te yusi atsa tsü yucho, taba amung te yucho, nünü ih khyang khütang mükapnü, nü nguchiba ih khyang mükapnü trocho khunü ih chingi akonguba la lile. Hütsüeko hi nengdang nü te khünü künyangre, adila chingi tinü, nü nguchilang müwüsohnung, adila nguchilang müwünung, tangisüla, ih tsü adi tinü künyangnü linü nü banü, adila ani tsünü, amung te hita yuchoba, officer nguba amung anyi khütang künyangnü lichoba, ihsanü yukheh khunü ihsa te nyichehsohre. Ihsanü khode hiba yukheh la thing müdherünü, amungnü mükapnü ani khyang thrize atsa jücho khunü, ko amungnü Abi yo akang khakuchichonü ani khang trocho khunü ako nguchoba ngure, ko adesü aninüsü amung yocho nyinü mahkhang Tsingrangba jingring tronü khicho khunü do abi ako nguchoba ihsanü ngure. Hütsüeko azarü sürünü yocho nyiro Tsingrangba-nü künyangre ko Tsingrangba-nü müwajüre. Azarünü yocho nyide turü künyangre, afu ani künyangre, hütsütade Tsingrangba alaa künyangre. Hütsüeko nührü apüm yocho nyinü banü hiba yu akikya khunü nührü khyang chomüchire. Aishurü atümung Tsingrangba-nü müwajüng. Ihnü ishangrü yola azarüti nengdang khi khüdu thsare. Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang sure ko tase lümlong. Akükyo ihsa khyang jüko, hiri khunü bini senung. Tsingrangba-nü ihsa te yore, azarüti iyangnü roso, ihnü arüh müwajünung, itsarüti kuthsa müli. Nü ata ko au nyenü, Tsingrangba müdhe likhang. Nü te tsuzarüti apüm, Tsingrangba müdhe suchinung. Tsingrangba-nü ihsa te yore, azarüti iyangnü roso, ihnü arüh müwajünung, itsarüti kuthsa müli. Atu limih alongdi tsü, hiri tsuzarüti lile. Nührü jiyüti hiri tsü, Tsingrangba müngucheh lile. Tsingrangba-nü ihsa te yore, azarüti iyangnü roso, ihnü arüh müwajünung, itsarüti kuthsa müli. Itsarüti kuthsa müli. Chakang la limih wara khunü ihsa lithro apüm la VBS müchachire, hütsüeko ade ihsa tsuzarü lümchinü abükyü lümcho khüdu ihsa te yonyüre. Apüm te anyanya atsa ini lümchi jinglarü. Ihnü bekhyah khümchonung nengdang alaa tsü yu khürü yonung. Ihsa chakang kang la apa kang roh-i Vacation Bible School mühle. Azarü nengdang khütang ko shaiba lümre. Khudiba khi asi ko Bible ti sü münyichochire. Anyüla lungyapnü sharüti yola sü künyangtaba sü müli, asangla jiyüti atsau sü müko khachiko. Müyola tsungrüti atsa ko sharüti atsa sü lümchire. Achangkala COVID-19 ko wara kheba wara lirünü hütsülanü ihsa apümnü Tsingrangba-nü khümcho yupajang müso. Hello, Azi. Hi, ma'am. How are you? I'm fine. Khinda class khütoi laura? I takula. Takula. Oh, tsale. Khalam, ihsa chakang la VBS mülichire mah do. Limih wara hi khunü. Hütsüeko nünüsü VBS licho tsarü, mütsacho tsarü, mülicho atsaunü nü lümcho khürü yoding o. Chakang VBS müliba tsü ihnü mii nü ko sha lümre. Tunüo VBS khunü Tsingrangba yu ko Tsingrangba khi asi adrong learn thsamüpüre. Tsütu mahpü, VBS khode rochinü ihrü azarü nengdang la picnic kyo enjoy thsa khüdu ta lümnü ihrü la simin ta künyang pire. Ta VBS la craft ti minü shikaba tsü ihrü mind nü tsükunü nu refresh thsajüre. Taba ihrü achangka la yongiba tsü ihsa Sangtamrüti mii azarüti adrong ronü lide ihrü khüdunü khüdu ta müdheta ta friends küm ta slam ta müyar küm ire. Acha, taba VBS chaka müliba tsü ihnü mii nungda miss thsa lümti. Hello, sisi. Hello, ma'am. Nü khüta liro? Okay, nü class khütoi laura? Class 2. Oh, class 2 la ya. Okay, chakang la ihsa tsü limih warü amütsa khüdu libanü VBS mükhyachehba ya. Hütsüko nünü VBS tsü licho atsawa, mülicho atsawa, konü nünü lümcho khürü yong hawa nü la. Ih VBS müliba nu boring e, taba ih VBS liba künyang le, tiko miss rünü asi asi kishi künü asi miss rüba khülang ihrü asi asi games khelinung ta sports adesü asi games khelinung ta asi friends rüba khülang ihrü sü friends thsanung konung taba ihnü miss rü kha yo friends rü kha nu miss thsale. Hello, Lisu. Hi, ma'am. Mükünyang o. Künyang le. Nü class khütoi laura? Class 2. Class 2, ah? Okay, khangla miss la kha mükünyang rükbai. Tunüo khangla chakang la ihsa to VBS müliko mah to, ah? Mükünyang rükbai. Hütsüko, nü nengdang, nührü azarü nengdang VBS liba atsawa, müliba atsawa? Ihrü azarü nengdang VBS liba atsawa. Tunüo VBS kulang papa adrong nyichore. Tsingrangba yu nyichore. Khi asi kore, shangrü müyangrü, shirtare, iku suta ko anüla, azikeh alangre, müso. Ade ihsanü azarü papa chahnü lang papa nyichoko, arühnü VBS müliba tsü khütang boring thsale, miss thsale, khütang lung müsa konü yoko. Ko atsü yuje te, ihrü atsungrünü minü, ihsa VBS müliba hi khütang lung milümre, limih warü khunü, Naga limih atümung la, ko lithro atümung la, VBS mülicheko chakang la. Especially like ihrü Dimapur la, khütang apüm se July hila ihrü like VBS thsa khere, nyümong münga khere, ko nyümong münga la, lede department papa nü ihrü yangtapre, azarüti apüm khyang yangtapre. Khode, nyümong mükhu yangtapde, items papa, akyaba, amütsi khütang yangtapre, hütsütade azarüti tsuba khangla, thali classroom la, after lunch, züduba pümde. Classroom aikya, fan fanye sü tu ami mühle, Dimapur la la pümse rübanü. Ko sü la nyingtanü, künyangtanü, michuba khangla pümde. Ade sü khüta alang papa tsucho, ha? Hütsüri ade sü alang papa, aroma papa, scent papa, ai. Khütang ihrü tsü scent papa chüronü pümre ko, hütsünü ala ihrü tsü miss thsarübai. Hütsüri bekhyah nyümong tsü ihrü tsü miss thsarübai. Hütsüko. Khode, azarütinü miss thsale, VBS müliba hi mükünyangre, khütacho, miss ma'am, ko ihrü tsü phone thsanü thsale, ihrü tsü khütang müsini khyang ala liko, ade Tsingrangba te ihsanü. Aronung kangla la, next year la ihrü limih khümcho yomüchang, ko lithro apüm la chakang VBS müchichehba. Ala the ball atsauba khyünungba, atsauba khyünungba, Tsingrangba-nü ihrü müwajüng nü konü, ihsa